Shalom. Horas Bapa Inang, sonai age na maposo. Minggunta sadari on, ai ma minggu pelajar. Imulai hita ma kebaktianta, ase ipangido hanami bani hita, HP, alat komunikasi, ase i-silent atap inonaktifkan. Sonari ipungkah hita ma kebaktianta. Horas ma hubanta ganupan. Nasiam hasoman nini hata ni Tuhan, biar mangidah Jahowa do parmulaan ni habotohon, anjaha Jahowa do sibere hapentaran, humbani pamanganni do roh habotohon pakon hauhuron. Dihut do GKPS mendukung peningkatan pasal habotohon ampa hapentaron, sonai homa pengembangan diri bani ganup jolma, termasuk humbani ganup pagori ni GKPS. Ai do ase ibaen hita sada minggu khusus pasal ai, ai ma minggu pelajar GKPS. Pungkah hita ma ibadahta ase riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani doding Haleluya nomor 412, ayat 1 pakon 2, Marodor na porsaya. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu, ai Ham do mangkasomani ahu. Tungkotmu pakon simambumu do na mangapohi ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martumpu do hanami bani ari na pinapansingmu on. Ajari Ham ma hanami mamuji pakon pasangapkon goranmu marhitei hata ampa pambahenannami. Buhai Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu na pansing in, ase marmalas ni uhur hanami mambalosi janah mangkorjahon hatamu. Ai hatamu in do hagoluhannami. Marhitei Jesus Kristus Sipaluah in, roh hanami mangelek hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta humbani doding Haleluya nomor 388, ayat 1 pakon 2, Ham o Naibatangku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobeimu, mansopotkon dosanami na buei in. Hotop do hiranan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear humbannami. Gati homa do hanami lang sari hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bannami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman, parsahap pakon pambahenannami gati parroh ringis ni hasoman. Gati lang madear ibahen hanami balos ni na lang madear, na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas do hanami mangapoi halak na ibagas pusok ni uhur, patugahkon halak na ibagas hagalekon pakon pandoleian. Sonai age padannami dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami, halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami in, pargogoi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hatamu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hatasapan ni dosa. On do ibahen Naibata, mangkopkop hita gabe dosa do Ia, na so mananda dosa, ase gabe hapintoron ni Naibata hita ibagas Ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 148, ayat 1, 2 pakon 3. Layak do Ham mambere ahu. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on humbani Athanasianum. Barang ise na sintong-sintong sihol maluah, parlobei tang siporlunan do bani ai ma manjalo haporsayaon Kristen parsadaan in. Atap ise na masedahon, janah na so sintong manarapkon ai, pasti ma magou sadokah ni dokahni. On do haporsayaon Kristen parsadaan in. Ipasangap hita Naibata na sada in, na ibagas hasitolusadaon, janah hasitolusadaon in ibagas hasadaon in. Anjaha seng na iagu hita hadirion in, barang mambagi hadirion ni hita ijin. Legan do hadirion ni Bapa, legan Anak, legan Tonduy Napansing. Tapi Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, sada do hanaibataon ni sidea, dos hasangaponni, dos hatonggungonni na manongtong in. Atap sonaha Bapa in, sonai do Anak in, janah sonai do Tonduy Napansing. Seng na itompa Bapa in, seng na itompa Anak in, seng na itompa Tonduy Napansing. Seng tarsibar Bapa in, seng tarsibar Anak in, seng tarsibar Tonduy Napansing. Manongtong do Bapa in, manongtong do Anak in, manongtong do Tonduy Napansing. Age pe sonai, seng dong tolu na manongtong, tapi sada do na manongtong. Sonai do seng tolu na sinompa in, seng tolu na so tarsibar in, tapi sada do na so tinompa, janah sada do na so tarsibar in. Pargogoh na so tarimbang do Bapa in, pargogoh na so tarimbang do Anak in, pargogoh na so tarimbang do Tonduy Napansing. Nai pe, seng tolu pargogoh na so tarimbang, tapi sada do pargogoh na so tarimbang. Ase Bapa in do Naibata, Anak in do Naibata, Tonduy Napansing do Naibata. Nai pe, seng dong tolu Naibata, tapi sada do Naibata. Bapa in do Tuhan, Anak in do Tuhan, Tonduy Napansing do Tuhan. Nai pe, seng dong tolu Tuhan, tapi sada do Tuhan. Ai songon pangojur ni hasintongan Kristen in banta ningon mangakui, haganup hadirion do Naibata janah Tuhan. Sonai do panlarang ni agama Kristen Parsadaan in banta manobut tolu Naibata pakon tolu Tuhan. Seng dong na manjadihon Bapa in, barang manompasi, manubuhkonsi. Anak in ai ma humbani Bapa in tumang hansa. Sedo na ijadihon barang na itompa, tapi na itubuhkon do. Tonduy Napansing ai ma na roh humbani Bapa pakon Anak. Sedo na ijadihon barang na itompa atap na itubuhkon. Ai sada do Bapa, seng tolu Bapa. Sada do Anak, seng tolu Anak. Sada do Tonduy Napansing, seng tolu Tonduy Napansing. Janah ibagas hasitolusadaon on, seng dong silobeian atap sipudian, seng dong sibanggalan atap sietekan, tapi na tolu ai manontong do, janah dos do banggalni. Ase songon na dob sinobut nongkan, sipasangapon do hasitolusadaon na ibagas hasadaon in, janah hasadaon in ibagas hasitolusadaon. Atap ise nuan na sihol malua, sonai ma pandapot ni hasitolusadaon in. Na porlu ope bani hagoluhan sisadokah ni dokahni, ai ma mangkaporsayai bani gok ni uhur, na dob gabe jolma Tuhanta Jesus Kristus. Ase haporsayaon na sintong, anggo ihaporsayai Tuhanta Jesus Kristus, Anak ni Naibata, ai ma Naibata anjaha Tuhan. Naibata do Ia na itubuhkon humbani hadirion ni Bapa in, paima tombei dunia on. Jolma do Ia itubuhkon humbani hadirion ni inangni i dunia on. Naibata na gokan dear, jolma na gokan dear, na martonduy pakon na marangkula jolma. Dos do Ia pakon Bapa in mangihutkon hanaibataon, etekan marimbang Bapa in mangihutkon hajolmaon. Ia do Naibata janah jolma, age pe sonai seng dua Kristus, tapi sada do. Sada, tapi seng marhiteihonni na sali na ihataon humbani daging, tapi marhitei na ijalo Naibata do hadirion ni jolma. Sada, tapi seng marhiteihon na iagu hadirion in, tapi sada hadirion do. Ai songon Tonduy pakon daging gabe jolma, sonai do Naibata pakon jolma gabe sada Kristus. Na manaron bahen haluaonta, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani ari patoluhon humbani na matei. Naik hu surga, hundul i siamun ni Bapa, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Haganupan jolma maningon puho bani parrohni magira ibagas angkulani be, marpartanggungjawabkon pambahenanni be. Janah sagala na mangkorjahon na madear, masuk ma hubani hagoluhan na sarobois, tapi sihorjahon na masambor, masuk hubagas apuy na so ra milo. Ai ma haporsayaon Kristen parsadaan in, barang ise na so ra bujur, janah na so ra totap mangkaporsayai ai, seng anjai malua. Amen. Hundul ma huria. sonari panorang ni acara khusus tonah pimpinan Sinode GKPS. Horas. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Maronjolan hubani Podah 1 ayat 7a. Pakon mangajari niombah, ai ma Marpala-pala do hita ase tarida homa partisipasi ni GKPS laho pamajuhon pendidikan bani niombah, ai ma pendidikan Kristen na berkarakter. Ase riap ma hita mendukung pakon manonggohon haganup horja pakon pelayanan na ibahen Yayasan Pendidikan GKPS, ase lambin maju, berdaya saing, pakon pataridahkon karakter Kristen. Sonai homa ibagas na manoruskon program pelayananta bani tahun 2025 on, pakei hita ma homa sagala potensi pakon sumber daya na adong bani kuriata be, ibagas na mampardiateihon haganup pendidikan ni niombah. Marsiurupan pakon riap mampardiateihon ma hita hubani haganup warga jemaat na lape dapotan pendidikan na layak, ase marhitei pelayanan ni kuria gabe boi homa sidea dapotan pendidikan na layak laho pasirsirhon masa depan na dear. Sonai ma tonah on ipadas hanami. Marhitei partisipasi pakon hasirsironta marsiurupan pakon riap mampardiateihon pendidikan, lambin surung ma homa hita ibagas horja ni Tuhan. Horas. Tubuh ibagas haporsayaon, marbuah ibagas holong, anjaha manggoluh gabe saksi ni Kristus. Kuria ni Tuhan, porlu do hita marlajar sadokah ni goluhta. Marhitei na marlajar, tamba do pambotoh. Marhitei tamba pambotoh, tamba do na boi gabe pansarianta. Marhitei tamba pansarian, tamba do homa hadoharon na boi iahapkon hita. Marhitei tambah hadoharon, tambah do homa na boi iparbuahkon hita. Halani ai, tolu tokoh ibagas Bibel boi mambere usian banta, ase totap sirsir marlajar sadokah ni goluhta. Daniel, ai ma sada halak na manjalo bagei ni sibere-bere humbani Tuhan. Boi do ia mangalimhon nipi, poso, jenges, pandei, marpambotoh, maruhur, anjaha na talup marugas do homa ia. Tapi halani pandeini ai, iboan do ia hu huta ni halak. Dob das i huta ni halak, iputuskonni ma ibagas uhurni paboa na sora ia, pabutakon dirini marhitei sipanganon pakon siinumon ni raja. Bagei do siding pakon sitaronon na ijaloni, pangkorhon humbani haputusonni ai ipamasuk hubagas liang ni singa pe. Ongga do iahapkonni, hape totap do ia manjolom haporsayaonni ai. Lang mubah janah lang taruyun ia bani hinamantin na lang humbani Tuhan. Ase halak na terpelajar ai ma halak na tubuh ibagas haporsayaon. Ise do hita na lang mandandei Josep? Josep ai ma anak ni Jakob. Buei do sanina ni Josep on, anjaha ia do niombah sietekan paima Benjamin. Sadokah haetekkon ni holong tumang do uhur ni bapa hubani. Tapi anggo saninani, simburu do sidea ganup mangidah si Josep on. Dobni ijual saninani ai ma hubani halak na legan. Dos songon Daniel, si Josep on pe iboan do hu huta ni halak. Halani saluju janah totap do ia mamparlajari na sintong. Roh dokahni gabe roh dearni ma goluhni. Ujungni gabe sipambobai ma ia i huta ni halak. Mardohar do ia, ase sanggah roh saninani laho mamboli sipanganon halani lohei maningting. Lang sogam uhurni mangidah saninani ai. Lang idingatini be ganup pambahenan ni saninani ai na mabajan in dompaksi. Holong do na iparbuahkon Josep dompak ganup halak, termasuk hubani diha-dihani. Ase halak na tarpelajar ai ma halak na marbuah ibagas holong. Simon na igoran Petrus, ai ma sahalak pardengke na idilo Tuhan Jesus ase gabe susian. Itadingkonni do jalanni laho mangiringkon Tuhan Jesus, dohor tumang do ia pakon Tuhan Jesus. Ia do na mangapiti Tuhan Jesus sanggah soridadu manangkap Tuhan Jesus. Ia do homa na isungkun Tuhan Jesus ronsi tolu hali sanggah i topi ni tao Tiberias. Inang simatuani pe ongga do ipamalum Tuhan Jesus, age pe ongga ia mamparnalang Tuhan Jesus. Tapi sintong-sintong do ia manggoluh sebagai saksi ni Kristus. Sanggah i nagori Kasarea Pilipi sidea, nini Simon Petrus mamambolusi Tuhan Jesus. Ham do Kristus, Anak ni Naibata na manggoluh in. Gabe saksi ni Kristus do ia, ase halak na tarpelajar ai ma halak na manggoluh gabe saksi ni Kristus. Amen. KBS kurang ajar. Salom, janah horas ma hubanta haganupan. Ya, tarpuji ma Tuhan, na domma mambere panorang hubanta bani sogod ni ari on, boi hita beribadah, mamuji Tuhanta in. Halani ai, ibagas gok malas ni uhur, haganupan kuria dan pimpinan majelis, majelis jemaat mengucapkan selamat beribadah, selamat berbakti ma hubanta haganupan. Hubani nasiam secara khusus na baru pertama sekali beribadah di GKPS Depok, atap adong na riap pakon hita sadari on, iontang hanami ase jongjong bani ianan nasiam. Ya, yang baru pertama kali beribadah di GKPS Depok. Ya, ada keluarga. Masih ada? Baik. Bani nasiam, Bapak, mohon memperkenalkan dirinya, berasal dari jemaat mana, dan tujuannya datang ke Depok untuk apa? Multimedia bisa disorot? Ya, silakan. Shalom. Oh, keluarga Sintua Roland tene. Ya. Jadi niombah do, keluarga do. Oh, dari Batam. Ya, dear, selamat beribadah. Hundul ma nasiam. Dear Bapa Inang na maposo, ibasahon hanami, ai ma tingting ni kuria, bani Minggu dua dob Trinitatis, model ni ibadahta sadari on, ai ma model khusus Minggu Pelajar, bani Minggu 29 Juni 2025. Halani minggu na palimahon do sadari on, pelayan firman ai ma pimpinan majelis. Bani KBI, pelayan firman ai ma wakil pengantar jemaat, Sintua Victor Tudu Purba, janah siang on hita dilayani oleh porhangerta, Sintua Indra Saragi. Bani ibadah minggu na roh 6 Juli, ibadahta tolu hali. KBI pakon KBS dilayani oleh Pendeta Enos Purba, pakon ibadah sore jam 15, jam 17, jam 5 sore maksud nami. Tingting na masa pakon na sihol sipamasaon. Parlobei sahali, seluruh jemaat dan majelis jemaat mengucapkan terima kasih hubani nasiam, inang, na hun sektor Kapernaum, atas persembahan bunga altar yang diberikan pada hari ini. Terpujilah kepada Tuhan, berita kuria yang sakit tidak ada kita terima pada minggu ini, begitu juga dengan Kesia boru Sinaga na maposo, niombah ni keluarga James Sinaga boru Purba, dari sektor Emmaus, sudah pulang dari rumah sakit dan saat ini sudah berada di Depok. Tetap kita bawakan dalam proses pemulihan. Kemudian, seperti yang diwartakan dalam warta jemaat, telah dibuka pendaftaran calon peserta katekisasi. Sampai per hari ini sudah ada empat orang yang mendaftar dan mengembalikan formulir. Jika membutuhkan formulir, bisa diambil di sekretaris atau di sekretariat. Na mangihut, ai ma hasil rapat pimpinan majelis pakon koordinator sektor, bahwa akan diadakan penambahan calon sintua, begitu juga dengan calon syamas di setiap sektor. Penambahan calon sintua di sektor Emmaus dibutuhkan satu orang, di Jeriko dibutuhkan empat orang, Kapernaum dibutuhkan tiga orang, Filipi dibutuhkan tiga orang, dan di Samaria dibutuhkan empat orang. Untuk penambahan calon syamas, di sektor Betsaida dibutuhkan dua orang, Emmaus satu orang, Jeriko dua orang, Kapernaum satu orang, Kolose satu orang, dan di sektor Filipi dibutuhkan calon syamas satu orang. Sehubungan dengan Minggu Pelajar dan kesiapan dari seksi diakonia, pemberian beasiswa secara simbolik akan kita laksanakan pada minggu berikutnya. Dan pada hari ini, sejak dari kemarin, hasomanta sektor Filipi mengadakan acara kesehatian di Puncak. Na mangihut warta seksi inang, nasiam, PA nasiam bani ari Selasa, jam 17, pengkhotbah ai ma Pendeta BD Sumbayak, yang bertugas adalah inang dari sektor Kana. Humbani nasiam orang tua nami, Pertumpuan lansia, kebaktian PA lansia Jemaat GKPS Depok dilaksanakan pada hari Rabu 9 Juli jam 10 bertempat di Gedung Sintua John A. Saragih. Pengkhotbah adalah Pendeta Edwin Saragih dengan tema Tetaplah Kerjakan Keselamatanmu. Kemudian untuk ibadah bulanan Komisi Lansia PGIS Depok, GKPS Depok adalah sebagai tuan rumah, akan dilaksanakan pada hari Jumat 11 Juli 2025, diawali dengan seminar dan juga pemeriksaan kesehatan jam 8.30 sampai dengan 9.45, kemudian dilanjutkan dengan ibadah bulanan jam 10. Tentunya diharapkan kehadiran orang tua kami, tumpuan lansia, dan juga partisipasinya dalam acara ini. Warta sekolah minggu untuk bimbingan belajar bahasa Inggris seperti yang kami wartakan minggu lalu sehubungan dengan libur anak sekolah, bimbingan belajar bahasa Inggris juga akan diliburkan sampai dengan bulan Juli. Dan pendaftaran calon guru sekolah minggu saat ini sudah ada beberapa orang yang masuk di pengurus, tetap masih kita buka, dapat menghubungi pimpinan majelis, pengurus sekolah minggu, atau juga majelis jemaat. Untuk agenda kegiatan gereja kita dalam 2 bulan ke depan sudah kami cantumkan dalam warta jemaat digital. Terkhusus kita bawakan dalam doa kita bahwa mulai dari 1 Juli sampai dengan 6 Juli akan diadakan Sinode Bolon GKPS yang ke-46 di Pematang Siantar. Terpujilah Tuhan, acara pertonggoan sektor pada minggu yang lalu dapat berjalan dengan baik. Berikutnya pertonggoan kita pada hari Jumat, tanggal 4 Juli 2025. Sektor Betsaida, pertonggoan dilaksanakan di rumah keluarga Sintua Roland Saragih, Inang Boru Hutapea. Pelayan firman adalah Sama Sneti Sinaga. Sektor Emaus di rumah keluarga Bapa Hot Ramian Munte, Inang Boru Simanjorang. Pelayan firman adalah Sintua Jan Hot Sitopu. Sektor Jeriko diadakan di dalam gedung gereja. Pelayan firman Sintua Sastra Saragih. Sektor Kana di rumah keluarga John Ariaman Saragih, Inang Boru Purba, diadakan di gedung sekolah minggu. Pengkhotbah adalah Sintua Melan Damanik. Kapernaum di rumah keluarga Leonardo Simanjuntak, Inang Boru Saragih, diadakan di depan ruang doa. Pengkhotbah Sintua John Erwin Purba. Kolose di rumah keluarga Muara Krisna Sinaga, Inang Boru Purba. Pelayan firman Sintua Eston Sinaga. Filipi pertonggoan kosong. Kemudian Samaria di rumah keluarga Samas Calon Timbul Dasdo Purba, Inang Boru Sitompul. Pelayan firman Sintua Samas Calon Hamson Purba. Seluruh jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran dan juga ulang tahun perkawinan dalam periode minggu ini. Warga jemaat yang berulang tahun kelahiran ada 18 orang. Secara khusus berulang tahun pada hari ini, yang pertama, Yan Fikar Morama Damanik dari sektor Kolose, dan juga Jeremy Bles Elvano Siallagan dari sektor Filipi. Ulang tahun perkawinan ada tujuh keluarga. Yang pertama, keluarga Hot Ramian Pandapotan Munte, Arlen Momor Rosalina Boru Simanjorang, merayakan ulang tahun perkawinan 29 Juni hari ini dari sektor Emaus. Kemudian Sintua Roland Saragih, Inang Hedde Rumata boru Hutapea, sektor Betsaida, merayakan ulang tahun perkawinan 2 Juli. Keluarga Soni Panjaitan, Triana Maria boru Purba, sektor Samaria, merayakan ulang tahun perkawinan 2 Juli. Sintua Juli Harman Sidauruk, Yesi Novita boru Damanik, sektor Betsaida, merayakan ulang tahun perkawinan 3 Juli. Sondang Irawan Purba, Kartika Sari Anita boru Simarmata, sektor Jeriko, merayakan ulang tahun perkawinan 5 Juli. Jasman Radianto Saragih, Evi Juli Miherni boru Purba, sektor Jeriko, merayakan ulang tahun perkawinan 5 Juli. Dan yang terakhir, syamas calon Maiden Purba, Maria Flora boru Butar-Butar, sektor Jeriko, merayakan ulang tahun perkawinan 5 Juli. Yang terakhir, warta keuangan. Rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode 22 sampai dengan 28 Juni. Total penerimaan sejumlah 18.734.000 rupiah. Terdiri dari persembahan ibadah 13.674.000 rupiah, banggal ni uhur 5.060.000 rupiah. Kemudian total pengeluaran dalam minggu ini sejumlah 44.280.000 rupiah. Demikian pembacaan warta. Doa setelah warta dibawakan oleh PPAK. Shalom kepada kita semuanya. Shalom. Marilah kita bersatu di dalam doa. Oleh karena kasih dan karunia-Mu ya Bapa, kami telah beribadah di tempat ini, memuji dan memuliakan Tuhan. Itu semua bukan karena kekuatan kami, melainkan karena kasih karunia-Mu yang melimpah di dalam hidup kami. Bapa di surga, biarlah pujian dan penyembahan kami menjadi kemuliaan di dalam nama-Mu. Bapa di surga, kami berdoa, kiranya Engkau memberkati setiap umat-Mu yang berada di hadapan-Mu saat ini. Kiranya Tuhan memberkati setiap seruan kami. Tuhan, kami berdoa buat warga jemaat yang saat ini di dalam kelemahan tubuh. Kiranya Tuhan jamah setiap sakit penyakit mereka. Engkau jamah, biarlah kesembuhan terjadi di dalam hidup mereka. Demikian juga bagi kami dan saudara-saudara kami yang saat ini mengalami pergumulan ekonomi, pekerjaan, jodoh. Engkau dengar ya Bapa, Engkau nyatakan kuasa-Mu dalam hidup kami. Kami yakin dan percaya Tuhan yang bukakan jalan bagi kami. Bapa di surga, demikian juga Tuhan, sukacita yang dialami oleh jemaat-Mu yang berulang tahun, demikian juga yang berulang tahun perkawinan Bapa. Biarlah sukacita-Mu penuh atas kami. Biarlah kami semakin mensyukuri kasih dan berkat yang Tuhan berikan kepada kami. Bapa di surga, kami juga berdoa Bapa dalam rangka Minggu Pelajar GKPS minggu ini. Kami berdoa bagi jemaat-Mu. Biarlah anak-anak kami boleh mengikuti pendidikan dengan baik. Studi mereka Engkau berikan jalan. Segala kebutuhan Engkau bukakan jalan. Kami percaya Engkau adalah Tuhan kami, Raja kami yang mengerti segala perjalanan hidup kami. Biar anak-anak kami, Tuhan, berusaha, bertekun, bekerja keras, dan bergegas mencurahkan seluruh tenaga demi masa depan yang baik. Demikian juga kami orang tuanya, Tuhan, Boleh Tuhan Engkau berikan kesehatan sehingga kami, Tuhan, boleh menafkahi anak-anak kami dengan baik. Bapa di surga, biarlah anak-anak kami selalu mengandalkan Tuhan, supaya mereka bertumbuh dalam iman. Biarlah mereka, Tuhan, berbuah dalam kasih dan hidup menjadi saksi Kristus. Bapa di surga, kami juga berdoa buat pelayanan di GKPS Depok. Kami percaya jikalau Tuhan yang menolong kami minggu-minggu sebelumnya, Tuhan juga yang menolong kami di minggu-minggu ini dan bahkan di minggu-minggu ke depan. Baik program pelayanan, program pembangunan, Tuhan berkati. Tuhan berkati pendeta resort kami. Tuhan berkati full timer, pimpinan majelis jemaat, majelis, pengurus seksi, dan semua jemaat GKPS Depok. Biarlah kami bergandengan tangan, Tuhan, di dalam melayani Tuhan. Berkati Bapak Porhanger yang akan menyampaikan firman-Mu sebentar lagi. Tuntun dia dengan kasih dan Roh Kudus-Mu, sehingga kami jemaat-Mu, Bapa, boleh memahami firman-Mu dan boleh mengaplikasikan firman-Mu di dalam perjalanan kehidupan kami. Bapa di surga, Bapa yang maha baik, kami berdoa bagi bangsa kami. Kiranya Tuhan yang senantiasa memberikan perlindungan bagi tanah air kami yang tercinta ini. Berkati kami, Bapa, berkati setiap jajaran pemerintah dari pusat hingga daerah. Biarlah mereka takut dan gentar akan Tuhan, sehingga roda pemerintahan dapat berjalan dengan baik. Biarlah kebenaran dan keadilan dapat ditegakkan di bangsa ini. Tuhan adalah gembala kami yang setia. Kami tenang, ya Tuhan, karena kami telah menyerahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu. Biarlah kehendak Tuhan yang jadi di dalam hidup kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima itangar hita ambilan, puji hita Tuhanta humbani Doding Haleluya nomor 378, ayat 1, 2 pakon 3, Au idilo Tuhan Yesus. Au idilo Tuhan Jesus, au idilo Tuhan Jesus, au idilo Tuhan Jesus, porsan silang sai ihutkon au. Ayat 2. Gemar dan na golap, gemar dalan na golap, gemar dalan na golap, huihutkon Jesus in totap. Ayat 3. Jesus do manogu au, Jesus do manogu au, Jesus do manogu au, huihutkon Martonggo ma hita. Songon doding na dob idodingkon hanami tongon Tuhan, Ham do na mandilo hanami. Halani ai Bapa, sai ringgas ma hanami, sai margogoh ma hanami bani dilo-diloMu, anjaha pargogohi Ham ma hanami, ase margogoh hanami homa mangkorjahon suruhanMu bani goluhnami. Na sihol itangar hanami hataMu, marsahap ma Ham Tuhan, ase boi iarusi hanami hataMu, janah lang pitah iarusi hanami, tapi margogoh homa hanami mangkorjahon in bani goluhnami ari-ari. On ma tonggonami Bapa na ipadas hanami, pitah ibas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata ni Naibata banta bani sadari on ibuat humbani 1 Raja-raja 19 ayat 15 sampai 21. 1 Raja-raja 19, bindu 19 ayat 15 das hubani 21, margantih-gantih hita mambasa, hanami ayat 15, nasiam jemaat ayat 16 das holi bani ujungni. On humbani dong dua judul perikop, ipatalar Naibata dirini i Horeb pakon tardilo si Elisa, ipungkah hanami. Tapi nini Jahowa ma hubani, mulak ma ho bani dalanmu hinan hu halimisan Damaskus, daskonsi ho, minaki ma si Hasael gabe raja manggomgom Aram. Jadi barang ise na maluah hun bani podang ni si Hasael, bunuhon ni si Jehu ma ai, anjaha barang ise na maluah hun bani podang ni si Jehu, bunuhon ni si Elisa ma ai. Dob ai bingkat ma si Elias, hunjai gabe jumpahsi ma si Elisa, anjaha nini si Sapat, anak ni si Sapat, tudu sanggah maninggala ia rap pakon 12 pasang lombu i lobeini, ia do manjolom pasangan na pa-12-hon. Mamontas ma si Elias hu lambungni, lanjar isabeihon ma mantelni ai hubani. Dob ai laho ma ia, ibuat ma lombu na sapasang ai, anjaha isayat ma ai, lanjar pasangan ni lombu ai do ibahen manlompah gulei ai, ibere ma gulei ai panganon ni halak na ijai. Dob ai bingkat ma ia mangirikkon si Elias gabe juak-juakni. Amen. Na martuah ai ma hita na mambasa, manangar hata ni Naibata, tapi jauh lebih berbahagia adalah kita yang melakukan firman Tuhan bani goluhta sehari-hari. Amin. Sadari horas hubanta ganupan. Ya, songon na borgoh halani songon na laho udan tene, tambah homa AC. Jadi, tapi nggak apa-apa lah, karena dalam suasana bani sonari on, mari kita persiapkan diri kita untuk dihangatkan oleh firman Tuhan. Bani multimedia mungkin boi itampilhon na isobutkan nami bani ketua tim multimedia. Ya, anggo hu Jepang hita, hu Tokyo, maka di depan stasiun Shibuya dong patung ni anjing, ya, ada patung anjing, nama anjing ini adalah Hachiko. ya, hasiko. Jadi sanggah sayang hanami sanggah mardalani hu Tokyo bani piga-piga tahun yang lewat, kami lupa akan membawa orang si Noel melihat patung ini, karena setelah melewati ke mana-mana baru sadar, oh iya ya, ada patung yang terkenal di depan stasiun kereta di Tokyo, stasiun Shibuya. Hape hanami marulak-ulak hampir 2 minggu lebih, seminggu lebih di Jepang saat itu. Patung on adalah simbol kesetiaan. Makanya ini dikunjungi ribuan orang, bahkan puluhan ribu orang baik dari luar maupun dalam, karena anjing ini menggambarkan bagaimana kesetiaan anjing ini untuk menjemput si Profesor Ueno yang mengadopsi dia, dan dia mengantar dan menjemput setiap sore jam 3, dia sudah nongkrong di depan stasiun untuk bertemu, untuk menemani, untuk menjemput si profesor. Dan karena sesuatu pendarahan otak, si profesor suatu saat akhirnya meninggal dunia. Tetapi si anjing ini, si Hachiko ini, 10 tahun, setiap hari dia tetap ke stasiun Shibuya, seakan-akan dia tetap melihat, berharap bosnya tetap hadir, tetap turun dari kereta untuk bersama-sama pulang. Karena itulah orang-orang di Tokyo melihat bagaimana anjing yang sedemikian setia, sehingga mereka bersepakat untuk membuat patung ini. Sebenarnya waktu patung ini diresmikan, si Hachiko-nya masih hidup. Ya, anjingnya masih hidup. Kemudian pada Perang Dunia Pertama, karena dihancurkan patungnya juga, sehingga dirubah lagi menjadi yang baru. Dan ketika si Hachiko ini mati, maka abunya juga dikubur di samping abu, apa, disimpan di samping abu si Profesor Ueno. Ini hanya gambaran, Bapa Inang, bagaimana mahalnya sebuah kesetiaan. Dan ketika berbicara kesetiaan, maka kita belajar dari sebenarnya yang tidak pantas. Ya, karena binatang yang sedang kita bicarakan ini adalah seekor anjing. Dalam beberapa minggu ini, saya tiba-tiba muncul di medsos saya ada tulisan yang mengatakan bahwa kalau kita memberi makan anjing 3 hari berturut-turut, maka anjing itu akan datang dan setia, dan apa yang kita suruh akan dilakukan oleh anjing. Kami dulu memelihara banyak anjing, tujuh ekor, tapi sampai hari ini permintaan Bella saya tidak pernah setujui karena saya pernah digigit anjing rabies, jadi saya nggak mau. Saya punya pengalaman dulu dijahit, disuntik 14 kali di sekitar pusar. Jadi saya tahu gimana sakitnya ketika berhadapan dengan itu. Yang saya mau katakan, kita belajar dari sesuatu yang luar biasa pada hari ini. Bapa Inang, persoalan dalam hidup ini adalah tentang kesetiaan. Setia dalam hidup adalah sesuatu yang mudah diucapkan, tapi sulit untuk kita kerjakan. Sangat mudah. Dalam minggu pelajar hari ini kita belajar bagaimana anak-anak belajar untuk setia belajar 15 tahun. 6 tahun SD, 3 tahun SMP, 3 tahun SMA, 3 sampai 5 tahun di kuliah. Itu adalah proses untuk melihat kesetiaan seorang pelajar dan setiap anak-anak kami. Maka tadi yang berefleksi mulai dari tingkat SD sampai SMA harusnya sambung sampai pada kuliah. Tidak mudah setia. Berhadapan dengan ujian. Tahun depan kembali kepada ujian untuk yang kelas 3 yang mau naik tingkat. Perubahan banyak, tetapi harus setia. Piga bahat nasiam inang, ijin bani awal bulan sampai pertengahan bulan, senyumnya full smile kepada suami. Tapi ijin mendekati minggu-minggu akhir, waduh, songon na aha pe salah ganupan. Seakan-akan komplain kepada suami. Hape ni halani domma moru puro-puro, moru uang di kantong, sehingga itu juga bisa memperkeruh, bisa juga menjadi tantangan dalam kesetiaan. Piga bahat nasiam Sayang sekali, saya tadi mencari-cari Makela John Feldiner di sini sama Namboru, cuman nggak bergereja mereka. Karena saya mau tanya langsung dari sini, seberapa lama setia Amboru itu untuk manogu-nogu Makela ai, membayar Grab 70 ribu, pulang pergi 150 ribu dari rumah untuk ke gereja dan harus membawa sampai ke sini. Berapa lama dia akan setia dengan proses itu? Karena sebelumnya Makela John Feldiner, Makela nami age sebutkan nami John, dia adalah wakil kepala sekolah. Dia guru bahasa Inggris yang biasa mengajar. Tapi dia sekarang untuk berjalan 10 meter pun tangannya harus dituntun. Seberapa setia Boru Damanik untuk menemani setiap proses ini. Anggo sungkun hanami ham marga Munte. Ya, marga Munte ulang tahun perkawinan tadi kan. Nah, aduh, proses yang selama ini kan gitu ya. Karena mama di sini, mama bisa menjadi saksi seberapa setia ham, seberapa setia homa parjabu na sianggi nami hubani ham. Nggak usah dijawab, tapi itu adalah refleksi dalam ulang tahun perkawinan. Kan ai do, anggo bani Nyonya Sintua Roland lang pala sungkun nami, karena mereka kemarin baru syukuran, baru merasakan sukacita rumah yang baru di tengah-tengah ulang tahun perkawinan yang akan dirayakan di minggu ini. Ai do ase roh parbatam kan, kan? Karena memang itu adalah ungkapan, maka apapun persoalan puluhan tahun tene ka akan hilang ketika nantoari nasiam dibulangi atau dikasih gotong oleh tondong, dan ini rumah yang baru. Prosesnya tidak mudah. Setelah sekian lama Tuhan memberikan rumah hubani nasiam. Seberapa banyak orang setia menunggu berkat Tuhan untuk diberikan? Ada banyak orang, hanami sapari lape marhajabuan domma adong rumah nami Citayam. Tapi ada banyak orang sampai matua, sampai apa juga harus proses terus menunggu kapan Tuhan memberikan rumah untuk tempat untuk mereka boleh sama-sama memujikan Tuhan. Pertanyaan sekarang adalah, seberapa setia kita menunggu waktu yang diberikan Tuhan? Lang ibotoh hanami anggo John do Sintua Roland, nggak apa-apa lah kami sebut, lang disebut hanami karena kami merasa dekat dan kami tahu prosesnya. Bagaimana dia juga sekolah dulu sendiri SMP, biaya sendiri di Siantar sana dengan perjuangan. Dan ini sekarang dia punya anak-anak polisi yang luar biasa. Seberapa setia dengan proses itu? Banyak di sini yang kalau kita mau ungkap satu demi satu pengalaman hidup kita, maka kita selalu dipertanyakan pada proses, apakah saya hari ini tetap setia atau tidak? Ai do ase ningon gati-gati do iputar hita pikiranta, pori naha pe pargila ni, parmarah ni parinangonta i rumah, sanggah marah ia, ulang marah ni ai tonggor nasiam. Kita ingat waktu dia senyum, waktu kita marpacaran zaman dulu. Maka kita akan melihat, ya, na lagi na lang pas do in, kan gitu. Kalau kita lihat mukanya, kalau kita dengar kata-katanya, kalau parimbagaskon apa yang disampaikan, itu akan memancing hormon kita untuk itu akhirnya kita lupa janji kita sanggah marpadan, saya tidak akan menceraikannya sampai kematian memisahkan kami. Itu adalah proses kesetiaan yang tidak mudah. Ai do ase Bapa Inang, ketika kita hari ini belajar dari seekor anjing, bukan mau mengatakan anjing lebih setia daripada kita. Tentu tidak, kita jauh lebih setia daripada seekor anjing. Maka anjing tadi, kesetiaannya, dia tetap menjemput kepada stasiun padahal dia sudah tahu bosnya meninggal, ya kan? Karena memang dia seekor binatang. Tapi bagi kita, bagi kita yang setia, kan lang hu kuburan be ham inang sintua Diah tiap ari, kan lang be? Age naha bujur ni Bapa Munte ai, lang domma mulai ididah ham anak-anak yang sekarang banyak memberikan sukacita, itu jauh lebih membuat ham sukacita daripada kuburan yang ada di TPU Kalimulya sana. Itulah bedanya dengan tadi yang si Hachiko, walaupun dia setia, tapi kita setia meneruskan perjuangan dari suami atau istri yang mendahului kita ke rumah Tuhan yang di sorga. Bapa Inang, on ma menjadi sungkun-sungkun pergumulan yang berat hubani hanami sintua Samas. Tidak mudah untuk menjadi setia di dalam pelayanan. Sermon setiap Selasa, partonggoan Jumat, Sabtu latihan, Minggu ke gereja, harus lihat kiri kanan, apakah Jumat tanganan kami ke gereja atau tidak. Kami harus remind lewat WhatsApp, kami harus sampaikan bahan saat teduh setiap pagi. Proses itu, Bapa Inang, tidak mudah. Kalau dibalas, syukur, kita bisa berbangga, kita senang. Tapi anggo WA ma bolak-balik Jumat tanganan, lang ongga ibalosi homa, seberapa lama sintua sama setia tetap mengirim pesan yang sama setiap hari, atau sudah stop? Saya dari 96 sudah menjadi syamas di gereja ini. Dan sekarang sudah 33, hampir 29 tahun, ntar lagi 30. Proses itu tetap di sana. Wajar do sipata ra do songon na, aduh, domma na i lojani, domma na i onni, tapi uhur ni halak on do marsahapi, uhur-uhur ni halak on do mangasosonon. Dia nggak tahu bagaimana kita berjuang untuk ini. Tapi itu kadang memang menjadi pergumulan sendiri. Dan itu, Bapa Inang, yang dialami oleh Nabi Elia di sini sebelum ayat ini. Dia bersembunyi di gua, dia lari dari kenyataan, dia protes, bahkan dia katakan, "Cabutlah nyawa saya, Tuhan," kata Elia. Karena Isabel, istri Raja Ahab, mangayak-ayak si karena akan membunuhnya. Karena lewat persembahan itu, Nabi Elia ketika disiram persembahannya tiga kali, Tuhan bisa mengirim api dan akhirnya persembahannya bisa terbakar dan diterima. Tetapi nabi-nabi Baal marteriak-teriak saja terus dan tidak disiram persembahannya, lombu na junggu ai, tapi tidak pernah terbakar. Karena memang Baal tidak punya kuasa. Karena Isabel marah. Isabel marah, maka kalau domma ibunuh karena Elia mengatakan, "Tonggor nasiam ma ise na isombah nasiam." Sehingga orang marah dan akhirnya nabi-nabinya dibunuh dan Nabi Elia dikejar-kejar. Nabi Elia terancam nyawanya dan akhirnya bersembunyi. Padahal Nabi Elia punya pengalaman yang luar biasa, bagaimana Tuhan memelihara hidupnya ketika 3,5 tahun, ketika tidak ada hujan di situ, maka Tuhan mengirim burung gagak untuk memberikan dia makan. Tuhan mengirim seorang janda di pinggir sungai Efrat untuk memberi dia makan. Elia lupa bahwa Tuhan itu setia bani goluhni, tetap memelihara goluhni ketika Elia menghadapi nyawanya yang sedang terancam. Halani ai do lang pala heran hita, age sonaha banggal ni pasu-pasu ni Tuhan banta, maka ketika pergumulan ada dalam hidup kita, seringkali kita hampir-hampir madabuh laho putus asa. Kita lupa Tuhan sudah menuntun kita. Kita lupa bahwa Tuhan memelihara hidup kita. Kita lupa Tuhan memberikan berkat yang luar biasa. Hanami bani boru Purba Manorsa, Mamak Noel ini yang kami doakan, hanami 34 tahun baru berumah tangga. Anggo sanggah martinggil, anggo pala lupa hanami bahwa kami bergumul untuk mendapatkan seorang istri dengan doa yang luar biasa. Ai lang domma lupa kacang akan kulitnya ai. Saya tidak akan mungkin komplain kepada Tuhan, "Tuhan, mase kirim Ham parinangon na galak ni songon on," misalnya, kan, aduh, lang galak boru Purba Manorsa. Lang galak. Saya hanya kasih contoh aja yang ininya. Lang galak, tapi harus nasiam do boru Purba, kan, anu? Age sungkun syamas Medan, kan, anu? Syamas Medan, halani marga Purba. Nah, ma boru Butar-Butar ijai, kan, anu? Sama aja semua. Yang kami mau sebut adalah bagian kita, halani lang adong rumah tangga, kami baru diskusi dengan pendeta dalam minggu yang lewat. Ketika ada diskusi, piga hanami 19 tahun, tahun ini, tahun depan kami, tahun ini kami 20 tahun menjalani di Desember tanggal 1 nanti. Sanggup perkawinan 5 tahun itu kan luar biasa. Sampai 10 tahun itu por. Tapi anggo domma di atas ni 10 tahun, udah beda. Ai do ase boi sonai marhuria-huria songon ai. Alai domma songon kawan mando. Apalagi nasiam di atas ni 20 tahun. Udah lang be songon na, tapi anggo be nasiam na 5 tahun ope. Somal do ai marjuljali. Na penting lihatlah bahwa Tuhan mengirim dia menjadi pasangan kita. Sanggah manonggohon niombah hita. Luar biasa doanya. Martonggo ase bere Tuhan niombah. Ijin dong niombah. Pusing mambayar sikolah. Parlahoni pe songon na lang ibagas uhur. Waduh, lupa hita bahwa kita berdoa untuk dia sampai meneteskan air mata. Tapi ketika kita memarahinya, seakan-akan anak kita tidak menjadi berkat bagi kita. Ai do ase ulang sompat tarsibar hita marsahap bani niombah hita. Apalagi laho sikolah. Ai nongkan ihatahon ni Ephorus ai. Mengajari niombah bukan mengajari matematika, Bapa Inang. Mengajarkan kepada dia di masa liburan ini, jangan pernah terbersit kalimat daripada kita mengatakan kepadanya, "Anakku, naha ma uang sikolahmu daftar ulang on? Songon na lang adong do sampai sonari." Jangan pernah keluar itu, Bapa Inang, didengar anak-anak kita bahwa kita sedang bergumul dengan uang sekolahnya. Karena memang, karena Tuhan pasti mencukupkan dengan caranya. Bagian kita adalah mendidik anak supaya dia tetap optimis, tetap berpengharapan, cita-citanya tidak boleh dibatasi oleh status orang tuanya. Ai do ase sonari rame, wakil dekan ITB menjemput mahasiswa dari kampung, dari Pemut, dari Pemulung, rektor dari mana itu kemarin menjemput dari mana-mana. Itu mengatakan bahwa jangan pernah anak-anak kita dibatasi mimpinya karena kita mengajarkan kepada mereka kita seperti tidak setia, tidak berpengharapan kepada Tuhan. Ulang sompat, Bapa Inang, apalagi na muda-muda, jangan pernah membicarakan itu depan anak. Fokus tujuannya mereka. Hansi pe lang urah, hanami na marsahap pe bergumul do ijai. Kan ai do, 3 tahun na roh, ada masuk SMP, masuk SMA, masuk kuliah. Tapi biarlah itu menjadi proses Tuhan. Doa nami tiap hari, Tuhan akan cukupkan. Dan itu yang dihadapi Elia di sini. Halani ai keluar ma hata ni Tuhan bani ayat 15. Nini Jahowa ma hubani, "Mulak ma ho. Keluar. Kerjakan kembali tugas panggilanmu." Tidak bisa lagi berdiam, bersembunyi. Humbani sintua Syamas yang sudah mulai merasa seperti tidak dihargai, merasa seperti dalam posisi down untuk melayani, keluar, layani jemaat yang telah Tuhan titipkan. Dukung mereka dalam doa, lakukan, mau dihargai atau tidak dihargai, tetap layani mereka, sapa mereka, kirim kembali renungan harian, doakan mereka. Keluar, kata Tuhan. Itu perintah. Nasiam inang, keluar dari setiap pergumulan dalam setiap mambahen nasiam marsak bani goluh on. Seberapa bagaimanapun pergumulan dengan suami, nasiam harus bisa menjadi tonggak yang luar biasa mendukung suami. Porini pe lang marpikir suami, nasiam harus tetap menjadi garda terdepan untuk membuat keluarga maju. Ulang ham pe lang hu gereja, Pa, apalagi au, ningon ma use. Uanggai bos malah hu lombang ma use ganupan. Bapak mau ke gereja atau tidak ke gereja, Bapak mau pertonggoan atau tidak pertonggoan, tapi saya sama anak-anak tetap datang ke sana. Bapa pe nai do. Gila lalap horja ni inang hu gereja marminggu, karena itu juga menunjukkan kesetiaan. Nai do ai goluh on. Ai do ase ulang paturut-turut age bani keluarga sebelah kiri atau kanan. Karena itulah kita belajar dari Elia. Keluar, kata Tuhan. Dan Tuhan memberikan perintahnya. Urapi raja ini, urapi raja ini, urapi nabi, urapi Elisa penggantihmu. Tuhan juga dengar. Makanya kalau domma loja iahapkon Elia on, maka dia memilih Elisa menjadi penerusnya. Bapa inang, on ma na gabe renungan banta bani sadari on. Mari kita keluar, kerjakan tugas dan panggilanmu. Ai bahat do hita pegawai da. Saya digaji cuman 5 juta. Ya udah, saya kerjakan sesuai dengan 5 juta. Padahal banyak perusahaan kamu lakukan dengan all out karena Tuhan mengatakan kamu harus kerjakan seakan-akan itu untuk Tuhan, bukan untuk majikanmu. Maka Tuhan tidak akan pernah melihat itu sia-sia, Bapa Inang. Perjuanganmu, usahamu dalam pekerjaan, walaupun bosmu, walaupun perusahaan tidak pernah appreciate dengan itu, Tuhan melihat itu. Tuhan akan melihat itu, Tuhan akan melihara. Dan itu kan kita membuat tetap energik. Orang akan melihat, ya luar biasa Bapak ya. Walaupun ditekan sedemikian hebat, walaupun sepertinya tidak diapresiasi, tetapi Bapak tetap memberikan all out, begitu passion dalam bekerja. Baru apa yang disampaikan? Karena saya bukan bekerja untuk mereka. Saya bekerja untuk Tuhan. Mungkin gaji saya diberikan kantor hanya sekian, tapi Tuhan mencukupkan kehidupan kami lewat cara-cara yang lain. Piga bahat kita on na ongga punya tabungan baru kita bisa sekolahkan. Tidak punya tabungan, tidak punya uang, tapi Tuhan mengirim dengan berbagai cara laho pasikolahkon. Hanami na pasikolahkon bahat do han GKPS Depok on. Kami mengajar anak-anak orang tua di sini dan kami menerima uang pengajaran itu membantu kami dalam kuliah. Bukan hanya yang dikirim dari kampung sana. Kami dapat beasiswa. Nah, isobut ijai, ketika kita melakukan bagian kita, Tuhan akan melakukan bagianni. Anggo domma holong hita bani niombahta, kita melakukan tanggung jawab kita kepada niombah. Percayalah Bapa Inang, Tuhan akan memberikan dengan caranya untuk memberkati niombah kita. Apa pun itu, bagian kita hanya mendoakan mereka. Dan bagian kita adalah membuat mereka bertumbuh dalam pengharapan. Bani na berikutni, dob honsi ai lewat ma Nabi Elia, kemudian dilihatlah Elisa sedang bekerja. Anggo domma 12 pasangan, ini anggo i huta ai, anggo domma sonai carani mangkorja, ini pasti orang kaya ini, kan gitu ya. Orang kaya on, si Elisa on. Kemudian dilempar jubahnya, itu hanya simbolik, mau mengatakan, kamu diangkat jadi nabi. Ketika dilempar, Elisa tidak punya banyak pertimbangan. Dia tinggalkan semua harta bendanya. Dan ketika tinggalkan, dia mengatakan, "Boi do au parmisi mulak." Nanti kita ceritakan bagian ini. Tapi yang mau disampaikan lewat firman Tuhan, ketika Tuhan memanggil Bapa Inang, jangan pedulikan jabatanmu, jangan pedulikan harta kekayaanmu, jangan pedulikan seluruh keberadaanmu, ikut Tuhan. Ai do ase tanggal hari Selasa do pimpinan majelis jemaat dan majelis jemaat akan membahas calon-calon sintua pakon calon syamas, bakal calon sintua, bakal calon syamas. Anggo hubungi sintua atap syamas nasiam, atap hanami holang menghubungi, ulang adong penolakan Bapa Inang. Lang adong panorangku, etek-etek pe niombah on. Begini bogono, banyak pertinjauan ke sana kemari. Bapa Inang, Elisa hari ini mengajarkan kepada kita, dia adalah orang yang hebat. Menjadi nabi yang akan mengalami kehidupan yang tidak mudah. Ditinggalkan semuanya demi Tuhan. Kan nai do bani nasiam kosek, ulang pamabiar nasiam menghubungi jemaat anggo domma lolos sesuai persyaratan. Minimal 22 tahun, bani baru maksimal 55 tahun. Lang adong isungkun tamat SMA, lang adong ai. Yang mau memberikan dirinya untuk Tuhan, yang mau setia kepada Tuhan. Ulang adong na manolak Bapa Inang, karena kita belajar hari ini, Tuhan memanggil kita. Ulang pala mabiar hita, etek pe niombah nami, hanami sedang berjuang sonon, horja nami mulak na son jam son, Tuhan akan sediakan dengan caranya. Saya waktu mengajar sekolah minggu di sini, saya kerja di Mauk sana. Saya berangkat jam 4 pagi untuk bisa mengajar sekolah minggu di sini jam 7.30. Saya lakukan itu 3 tahun. Gaji saya habis hanya untuk ongkos ke sana kemari. Dan saya berdoa waktu itu kepada Tuhan, "Tuhan, saya rindu terus melayani gereja Tuhan. Karena itu berikan saya pekerjaan yang membuat saya dekat dengan GKPS Depok." Tuhan memberkati dengan caranya. Tapi saya diuji 3 tahun, setiap jam 4 pagi harus berangkat dari Mauk sana untuk bisa mengajar sekolah minggu di sini. Karena itu ketika saya mengajar sekolah minggu, saya merasakan luar biasa nikmatnya mengajar. Karena saya berjuang untuk itu. Saya minggu ini penuh dengan pekerjaan kantor, tapi saya harus melihat ini. Maka Tuhan kirim cara-cara untuk mempersiapkan firman Tuhan dengan caranya. Bukan harus di depan Alkitab ini, tapi saya dikirim contoh-contoh banyak hal yang mau diberikan. Tadi malam waktu saya pangkas rambut, jenges di nasiam kan? Lah, anggo pala lang jenges, rapi, marambilak homa lang pas. Ada seorang orang anak bercerita kepada mamanya, laki-laki kecil. "Pa, eh, Mak, saya nanti akan merokok." "Wah, soalnya enak banget merokok kayak bapak. Merokok pagi-pagi, Minum kopi, lihat-lihat keluar. Mamanya setengah mati untuk menjelaskan kepada anaknya. Bayangkan ini di tempat tukang pangkas, kita mendengar dialog yang sedemikian. Bukankah itu yang disampaikan Ephorus tadi lewat tonahnya, bahwa kita harus mengajarkan kepada anak-anak kita sesuatu yang membuat dia melihat teladan. Saya tahu bagaimana ibunya ini begitu luar biasa sulit untuk membuat anaknya ini memahami. Halani masih kecil. Saya kira masih TK itu anaknya. Untuk menjelaskan bahwa itu bukan untuk sesuatu yang untuk ditiru. Mamanya mengatakan kesehatan paru-paru. Tapi lang adong gunanya ibaen anak kecil. Karena anak-anak kecil dia hanya mengidolakan bapaknya. Dan ketika dia melihat apa yang dilakukan bapaknya, maka itu menjadi sesuatu yang menurut dia pantas untuk dia lakukan. Bani hita Bapa, saya belajar hari ini, kita belajar luar biasa anak-anak kita melihat kita. Halani ai spend your time, quality time dengan niombah. Liburan satu bulan ini bukan persoalan mau ke mana. Berikan waktu untuk anak-anak bersama dengan mereka. Satu pelukan itu akan lebih banyak manfaatnya daripada 1000 kata-kata yang kita berikan nasihat kepada dia. Elisa tidak peduli dengan siapa pun, dia tinggalkan demi Tuhan. Amin, Bapa Inang. Ulang adong pe na manolak tene. Rapat holi hanami ari Selasa on, lang adong be laporan ni koordinator sektor, lang adong na ra calon. Bisa do paragenda Samaria. Udah melapor dia kemarin waktu rapat kami dengan Kosek. Susah do mandapotkon opat on porhanger, penjanami. Lang adong na ra i Samaria nini. Bohat i Samaria on na ra. Ya, makna Samaria na ra. Untuk melayani Tuhan. Dan ketika itu, Bapa Inang, komitmen ini kita lihat di terakhirnya. Maka ketika dia pulang, dia permisi mencium orang tuanya, dan dia memasak sesuatu. Anjaha ketika dia memasak lombu ai, aha do ibaen sobanni? Bajaknya yang menjadi sobannya. Apa yang mau diartikan dengan ini, Bapa Inang? Yang mau diartikan adalah sumber tadi menjadi hajagoon ni ai, horja ni ai, sekarang dia bakar itu untuk memasak daging ini dan diberikan kepada banyak orang. Dia tidak mau ada satu dua hal-hal yang membuat dia tetap menoleh ke belakang, untuk tetap mengingat bagaimana kayanya dia dulu, untuk mengingat bagaimana orang banyak sangat kagum kepada dia, tapi dia mau hancurkan itu, dia mau nolkan itu, dia mau ignore itu, karena dia tidak ada apa-apanya dengan ketika dia berhadapan dan melayani itu Tuhan. Aduh, anggo jadi sintua pokok sama songon hanami on, anggo pala ibuat hanami, hanami bos i kantor, hanami on, kan radu repot. Ijon lang adong bos, justru makin jabatan makin tinggi, kita makin rendah. Lang adong na ijon, age porhanger hanami, ningon lang adong, justru makin songon jabatan sebagai porhanger, kita makin harus turun ke bawah, makin tidak punya arti apa-apa bani goluh on. Karena memang, karena itulah harus dibakar bajaknya. Apa yang membuat kita seperti sombong harus dibakar sebelum dilantik di sini. Halani ai do calon sintua, calon syamas, 3 tahun prosesnya. Mungkin singkat do 3 tahun ibandingkon hita sapari na ningon dua periode jadi syamas. Tapi hita sapari lang inilai berapa kali kebaktian minggu, lang inilai berapa kali partonggoan, lang inilai berapa kali dihut pembinaan pakon na legan. Na penting lobih 5 tahun, boi ma iangkat jadi sintua. Sekarang mereka dinilai, Bapa Inang. Sekjen ini punya data udah ini. Ise na calon syamas na hadir, ise calon sintua na hadir marminggu, ise na roh partonggoan, ise na lang roh partonggoan, ise na dihut pembinaan pakon na legan. Karena begitu nanti dievaluasi, begitu tidak memenuhi angka itu, mereka tidak lolos. Bukan persoalan angka yang mau kami sebut. Yang kami mau sebut, proses menjadi calon, menjadi sintua syamas itu adalah proses untuk kesetiaan. Halani ai do, ningon ianggap kita do ma proses ai bagian kita untuk membuat kita makin murni. Bapa Inang, tidak ada bejana yang indah kalau dia tidak dibakar, kalau dia tidak dipukul, kalau dia tidak diproses, dibikin pusing keliling, diputar songon ai, bani ase manjadi bejana yang indah. Tidak ada sintua, tidak ada pelayan Tuhan syamas atau pendeta sekalipun yang luar biasa diberkati Tuhan kalau dia tidak dibentuk dalam hidupnya. Saya sampaikan ini karena pendeta mengatur sharing kesaksian di dalam ketika dia pisah sambut waktu jadi praeses. Sebelumnya banyak orang luar biasa, termasuk saya dengan pendeta, mengatur bagaimana khotbahnya yang luar biasa. Tapi ketika saya melihat videonya, bagaimana anaknya paling besar itu diperhadapkan kepada jemaat. Dan saya melihat bagaimana anak ini yang sudah tingkat autis yang sangat tinggi. Dan dia mengatakan, "Ini loh jemaat, tapi saya tetap bangga karena saya berdoa dengan luar biasa dengan anak ini." Bapa Inang, tidak ada hidup kita yang bagaimanapun luar biasanya, Tuhan seringkali tetap izinkan ada pergumulan bani goluh on. Bukan mau mengatakan Tuhan tidak setia, tidak sayang kepada kita. Tapi Tuhan membuat sesuatu supaya kita tetap setia kepada Tuhan. Anggo isungkun hita, berarti naha do umbahen setia? Biarkanlah pergumulan itu tetap ada. Doa kita kepada Tuhan, "Tuhan, bukan tonggonta lang sonon. Tuhan, hilangkanlah pergumulan ini. Pamagou ma ganup paruntolon on." Bayangkon nasiam anggo paruntolon ni parinangonni pamagou. Sonari na i Serang ai, age do pe pamagou parinangonni ai. Bergumul dia lebih-lebih lagi kan? Karena bukan itu. Yang mau disampaikan adalah, "Tuhan, kuatkan saya untuk menjalani, melewati pergumulan ini. Dan kalau Tuhan kuatkan, maka saya akan setia dalam proses ini." Ai do ase rubah hita do cara martonggo, ase boi hita songon Elia pakon Elisa on. Bagaimana kita setia dalam melayani. Ai do bani nasiam calon syamas, calon sintua, jangan anggap beban semua statistik-statistik yang sedang dihitung oleh sekretaris jemaat. Tapi anggap itu bagian cara Tuhan membentuk kita, bahwa untuk menjadi seorang pelayan, kita harus dibentuk menjadi orang-orang yang setia dan hebat dalam berjuang di sini. Ai do ase keluarga ni pelayan pe harus songon nangkon ai do, songon keluarga ni Elisa ai. Mereka tidak ada pun di sini ditulis mengatakan, "Stop ma, lang pala dihut ho Elisa, jumamin ma pabolak, pabahat ma hartamin." Lang sonai nini keluargani. Mereka mendukung. Halani ai bani nasiam keluarga ni parhorja, jangan pernah menjadi songon na menahan suami atau istri dalam pelayanan. Tapi supportlah mereka, dukunglah mereka, supaya mereka menjadi yang luar biasa. Hita haganupan adalah pelayan Tuhan. Karena itu, biarlah kita semua menjadi pelayan-pelayan yang luar biasa. Lang ningon mangidangi jon, Bapa Inang. Mari kita sampaikan tugas panggilan kita sebagai apapun. Sebagai orang tua, sebagai ompung, sebagai pegawai, sebagai pengusaha, sebagai apapun. Mari kita buat itu menjadi bagian untuk menceritakan kebaikan Tuhan. Nasiam na sering-sering konten kreator, harus tetap dilihat ada kuasa Tuhan, ada berkat Tuhan yang mau disampaikan di setiap konten. Ulang be halani mengejar, ada kan berbeda do on. Mengejar, aduh, FYP do, aduh, keren ai. Saya nggak tahu lah ya. Tapi banyak orang dapat duit dari situ. Aha pe ganupan ikontenhon, sehingga tidak lagi ada privasinya orang lain untuk kita sampaikan. Yang kami sampaikan, bukan salah itu. Tapi mari kita ceritakan, halani ada konten yang akan dapat yang tinggi rate-nya itu adalah konten yang konsisten dengan topik yang mau disampaikan. Lang konten na hujai hujon, 360 derajat ganup iangkat. Konten hanya dengan begitu saja. Ada satu konten yang kami ikuti, suami istri yang lansia. Kami ceritakan ke Manuel. Ai masih baru suka menengidahin katanya. Saya melihat orang tua yang lansia suami istri ini dalam segala keterbatasannya. Mereka dengan all out dua-duanya menceritakan, bagian bapak selalu untuk menyampaikan, "Oh, gini loh kata Tuhan. Non do na benar." Dan dia membuat seakan-akan parinang on, mengkondisikan, tetap melihat dengan cara dunia. Tapi paramangonni ketika mereka dalam akhirnya tetap melihat, "Oh, bukan begitu, Ma. Begini Kau kan kata Tuhan begini, kata begini. Dan saya menikmati konten itu, dan itu luar biasa rate-nya di dalam ijai. Nah, sihol disebutkan nami, apapun Bapa Inang, apapun, mari kita lihat Tuhan itu luar biasa. Hanami bani kesaksian partonggoan i tongka nami na parpudi ai, ilang, hanami mardalan do mobil songon i, tiba-tiba dong kencang motor, Grab. I lobei nami, madauh i lobei nami. Aduh, kalau itu Grab homa, naboru supirni, naboru homa na ibonceng, wah luar biasa. Saya hanami pakon bos. Kami tidak salah, tapi ini bukan persoalan salah atau tidak salah. Bagian kita adalah menolong orang lain. Dan kami memang, mungkin kalau orang lain tidak tahu itu, mungkin kami diserbu oleh dari ojol ini, dari grup ojol. Tapi kami tidak. Karena kami memang hanya menanya keadaannya, ketika yang dibonceng ini minta diantar ke rumah, kami antar ke rumah, si supir Grab ini tidak ada tuntutan apa-apa, karena memang dia yang salah, karena dia membelok dengan kencang, tapi kami berikan uang untuk mamboli padearhon motornya. Kami juga tidak ada, bagian kami hanya karena kasihan melihat dia dengan kondisi begitu, saya keluar. Bos kami sampai mengatakan, "Kenapa kamu lakukan itu? Kenapa kamu sampai berikan uang? Kan bukan salah kita begini begono." Saya katakan, "Kasihan, Pak." Bagian kita Bapa Inang, apapun itu, kita harus lihat dari cara pandang Tuhan, maka Tuhan akan melihat. Halani ai, marilah kita menjadi setia bani goluh on. Setia ma nasiam inang bani paramangon bani niombah, setia hita bapa bani parinangon pakon ni haganupan. Tidak perlu ningon video call patugahkon hita ija. Kan nai do. Nasiam inang lang, coba dulu video call, dari mana posisinya? Anggo pala sonai, lang porsaya nasiam be bani paramangon nai. Kan nai do. Paramangon pe ningon ipoto-poto ma takija. Lang ra do sonari mambahen poto ge ija seakan-akan dengan AI, A1 sonari urah mambahen segala macam. Kesetiaan itu, Bapa Inang, adalah bagaimana kita menumbuhkan porsaya hubani Tuhan in. Porsaya ham hubani parinangonmu, porsaya nasiam inang hubani bapa, porsaya hita hubani niombah, maka itu akan membuat kita menjalani kehidupan ini dengan penuh sukacita. Hanami lang marvideo call, Mak Nol. Saya bilang, kalau kami tak minta video call, hanami sales. Lani sales kan marvideo call tiba-tiba dari ija. Duh, ya enggak pas. Kan saya bilang, kau percayalah, masa porhanger sonon-sonon. Kan? Hasi pe lang jaminan kau porhanger, kan, ya, kan? Tapi yang mau saya sampaikan adalah, kamu harus kenal suamimu. Harus kenal dan harus percaya. Anggo lang porsaya, na ija lang porsaya. Diceritakan aja. Kan gitu. Halani ai hubanta salinari, mari kita melihat dari firman Tuhan hari ini bahwa kita harus setia. Halani ai do temata bani minggu on mangkatahon, setia mangirikkon ampa mangidangi Jahowa. Halani ai setia ma hita. Amen, Bapa Inang? Setia ya. Jadi lang adong pe tangar di gereja on na marputus aha keluargani tene. Ase boi tenang majelis jemaat on, lalap lang ulang membahas-bahas na marsoali anon, boi do marsoali, tapi ulang sampai putus di pengadilan. Repot do ai, ai WA sintua jokpan hanami. Ai boi do irubah pasal on bani sinode bolon tentang ase ulang be ijalo gereja na domma pisah secara pengadilan negeri perceraian nini. Ro ningku ganjang do parsahapan on bahkan berjam-jam sebelumnya. Ulang ai na itonggor, saya bilang adalah kita doakan jemaat kita saling setia satu sama lain. Ai do na perlu. Age na peraturan ijin, saya dong ai, bukan itu yang perlu peraturan itu, tapi kita kerjakan dengan baik. Halani ai, selamatlah menjadi orang-orang yang setia, setia dalam pekerjaan, setia dalam apapun. Indahan pakai cabe dengan garam juga bisa menghabiskan nasi dua piring, inang. Anggo senyum nasiam mambere panganon ai. Tapi ayam gule yang enak sekalipun, anggo cemberut nasiam mambere bani bapa, lang habis ai bani sage sapiring nasi. Nah, itu Bapak, 10.000 yang kita kasih kepada parinangon, tapi kita sampaikan dengan jujur, sedo halani ponop-ponopkon, itu akan menjadi berkat. Daripada ibere ham buei bani inang on, tapi saminggu kemudian, udah berapa uang kita, Ma? Kemana pengeluaran? Kenapa begini? Kenapa bogono? Iaudit nasiam lalap parinangon. Gabe mabiar sadia manjolom duit. halani ai. Atap, saya kan udah bayar, saya kan udah kasih uang. Apalagi yang kamu tuntut nini? Waduh, dia menganggap parinangonni hanya sebagai materi. Padahal kesetiaan itu adalah masalah hati, masalah diri. Halani ai bani Tuhan, setia ma hita, tingkatkon hita ma marparmingguanta. Ulang be 60, terakhir kita 64% tahun kemarin. Mari kita naikkan ini menjadi 70, 80. Ase ulang lalap ai parsahapan bani sinode bolon. Naha do meningkatkon kehadiran marminggu, Bapa Inang. Mari kita setia terus bani ai. Amen. Martonggo ma hita. Kami bersyukur ya Tuhan untuk firman-Mu pada hari ini. Kami belajar dari Elia dan Elisa bagaimana Tuhan menuntut, meminta, dan mengharapkan kami menjadi orang-orang yang setia kepada Tuhan. Tuhan meminta kepada Elia, "Mulaklah, keluarlah, penuhi tugas panggilan-panggilanmu." Itu juga yang Tuhan sampaikan kepada kami. Kami harus keluar ya Bapa, dari setiap pergumulan kami, dari setiap hal yang membuat kami seperti tidak punya pengharapan. Kami harus keluar dari setiap yang membuat kami seakan-akan tidak berguna dalam hidup ini. Kami harus keluar Bapa, dari setiap yang membuat kami seakan-akan kami ini menjadi orang yang paling hina, orang yang paling tidak punya arti apa-apa, orang yang benar-benar yang tidak punya apa-apa di dunia, tidak punya power, tidak pernah dianggap oleh orang lain. Kami harus keluar karena kami adalah anak-anak yang berharga yang Tuhan telah tebus. Pergumulan memang tetap ada. Ayub tetap mengalami sakit itu. Daniel tadi telah disampaikan sekolah minggu, Simon Petrus, demikian juga dengan Yusuf. Mereka mengalami pergumulan, tapi mereka menjadi orang yang setia dan Tuhan memberikan berkat yang luar biasa. Demikian juga dalam hidup kami, Bapa. Kami setia dalam proses ini. Kami setia mengikuti setiap tahap demi tahap. Dan ketika tahapan itu selesai, kami melihat tangan Tuhan yang luar biasa menopang kami. Dan akhirnya kami bersyukur, ya Tuhan. Engkau sungguh Tuhan yang ajaib. Engkau Tuhan yang luar biasa, yang memberkati kehidupan kami hari lepas hari. Sehingga Tuhan, yang kami anggap dulu itu tidak mungkin, menjadi mungkin di hadapan Tuhan. Yang kami anggap itu dulu berat karena luar biasanya pergumulan itu, menjadi ringan saat ini. Biarlah Tuhan berkati seluruh jemaat-Mu dalam setiap kehidupan mereka. Berkati keluarga demi keluarga. Berkati orang tua kami, berkati orang tua yang sedang bergumul untuk anak-anaknya, untuk sekolahnya, untuk biaya. Berkati orang tua yang sedang bergumul dengan kesehatan. Berkati kami semua yang bergumul tentang pekerjaan kami, tentang usaha kami, ekonomi atau apapun itu, Tuhan. Bagian kami hanya meminta Tuhan memperlengkapi kami. Tuhan memampukan kami. Berkati seluruh jemaat-Mu ya Bapa. Biarlah dalam minggu pelajar ini kami rindu, Bapa. Tidak ada satu orang pun anak-anak di gereja ini, di GKPS Depok ini, Tuhan, yang tidak dapat melanjutkan sekolahnya karena masalah keuangan atau lain-lain. Biarlah gereja ini hadir lewat seksi diakonia, Bapa. Biarlah para syamas kami, mereka membuka telinga mereka dengan lebar-lebar untuk mendengar setiap keluhan jemaat ini. Sehingga kami hadir, Bapa, sehingga jemaat-Mu, anak-anak sekolah yang akan masuk sekolah nanti bulan Juli, mereka dengan riang gembira, Bapa, karena sungguh gereja-Mu menjadi berkat bagi kehidupan mereka. Jadikan kami menjadi orang-orang yang peduli dengan sekolah, dengan pendidikan ini, karena dengan pendidikanlah Tuhan makin dimuliakan. Kami boleh menjadi saksi. Terberkatilah semua jemaat-Mu ya Tuhan, biarlah menjadi berkat saksi yang luar biasa. Dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah mangondoskon galanganta, mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 466, ayat 1, 2 pakon 3. Ringgas hita marhorja. Ringgas hita marhorja, ase tonsa marhasonangan goluhta on. Sirsir do tong Tuhanta mambere goluh marhorja hubanta on. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Horjahon ma rosuni, ase dapotan pasu-pasu horjamu in. Margargar nasinari, janah tongtong ihasomani Tuhanta i. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Ringgas hita marhorja, ase tonsa marhasonangan goluhta on. Sirsir do tong Tuhanta mambere goluh marhorja hubanta on. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Ayat 2. Horjahon ma rosuni, ase dapotan pasu-pasu horjamu in. Margargar nasinari, janah tongtong ihasomani Tuhanta in. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani parmudu-mudu iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhioon, hajorgiton, sipanganon, pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na bisbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubennami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami, pakon hita dongannami, hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhanki. Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhanki. Ham ma ganup ompung ni gogohku pakon artaki. Saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon nagori i atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon pansasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi. Ya. Tarpuji ma Tuhan, ibadahta domma boi mardalan ibagas na dear. Kiranya ibadah ini berkenan kepada Tuhan untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan. Kita juga menyampaikan terima kasih bagi setiap pelayan yang sudah ambil bagian, pelayan firman, liturgis, siboan doding, singer, pemusik, multimedia, bahkan semua yang ambil bagian dalam ibadah ini. Bani nasiam siparugas, ase lobei isalami, sampai ketemu pada ibadah-ibadah yang selanjutnya. Singer menyanyikan postludium. Terima kasih. hasomani Ham, ronsi baita pajumpah Kristus na mambere tuah, Naibata mangkasomani Ham, sai horas ma Ham, sai horas, ronsi na pajumpah sai horas, sai horas ma Ham, sai horas, Naibata mangkasomani Ham. Naibata mangkasomani Ham, kuasa ni parlinggoman.